Nikibona ukombisa iga gaki. Aya tinkombise ti atata njira igoro. Nokari kuombisa style geteta rikongoki. Tayo kombisa Kemunto yani na mate na korana nyori bintu. Nikibona oyu ni ngocho ogakorugite kwa mayo cha kuombisa tata. Aya umaetanti yani na rororo ubwatu umuntu epiripire yani okuga bwata mangana nane tubwate bitina bigete byegenka. Okurangeri bokongo mno Osoro. Anti yani tata tumumanyiti mata sere tu uyu mwabo tata na sere tu kurubo na bibi ara gukora kuna kuga kurangeri mono mona abantu kinyoro. Soromo tata minu mo sabongo te barenga muraboka. Bono chikasi nchango so bakoro kana sisters and brothers. Mbale na baba koro kana masikani uri kumoroge kasi no moroka. Osoro to kali kombanga bya sister nero tali kombanga itali kongo. Kukubanga ndo bintu Kemunto kwanza nakora na inyora. Ukombisera iga ukombisa bnekerema. Na kyogenderete nkibono. Na ukombisa bobeiga. Yana kyogenderete. Na kingenderete ngo ukombore limwao. Wana gakiusinga ali na rali ka bantu bakuja kugali na nje na yacha na nasinda gukwanere buyiga ngora to kibono. Anti oyu nagotebi akuoga buba bwateri hugi agutuchana kango bona acha go. Te incheli ogi nindi kumereti. Inchendi kumereti araza kukubulia maswali ya mangiri kako twali bakatukwane. Ya maswali nabona enkoiraneri Osoro to kali kombanga bya ngoyo linge. Ngakira kini ogenderete buya. Tigana na anti no chuni. Naragendere turutuna nebintu nimbegete mutu naragendere. Na ratata kwa change wana alikuwa very toke kabisa. Kinga iko ajito mo. Lakini na gechi westa ilikuwa ngusire. Yani kwa ndandoro ira moko. Ono ntokora ako katumira ni rafte miake yonsi dika toko. Ndandoro ire style geteta lingi. Wana Kemunto kwa gechigu. Wana dirikararo to akamera ni nyomba. Nkwa bwate nyumba. Na bwate lakini ndo kusetwa jagrete skoga. Bono kero bona kwanza ndo cyo kwagachire. Bonje mine tinga mwachamira ni mtumwe twemira yaito na ya lenge yega sase fresh air. Sura ai njendo tukali kombanga bia. Haye kana to ngakyogendere to bono. Bia. Kaigwa chiete tata kaki. Akia mairi. Mairi. Makana ikire na arosire. Nkaenda bwanti yakaseni yani. Ngakora nkabero chibikibere bagatabna nkulindagire nyingi. Nche Kemunto ntaragira mnandiga nkwingata. Oko kuna gakega kwa na kubucha. Kego nage young sana. Ndanchi tindagira nonya. Nona Osoro mno mete ninganchi tindagira gaki. Mundu akwari kuti none bitoke bine byo koigota. Noembibe kwanza akamo naigotire. Bono yo agatabna. Ngwara kuiranaka. Ngira nekabona ntina rochi usena ke aya ngakora nkaenda wanti ya baba ya ye kasini gete ya mama. Kana gandoro nkabera ewiki yemo bakunya kumanya bakungira mugondo nchi Kemunto nchomo toto bakungira mugondo kire kimambi baka marogoba mugondo nkeikaransa nkebeke meeting nkerengera na Kemunto buri notagete cyo kwera mugondo ugaigari mabachi banyore nkwerete ngomerete mugondo ngonyara kwa ngi kurema ngiralia bono nkyo gutira mai ya guchandwa tiko guchankaga bono nchikasi nchiarenge chinyinga kakinkalema nkalema Osoro abwe wiki ngakora kera nakora nkendo baba babo mungawo tike baba bali banomanyite babero tike bali abo mungawo yani ekase ni ababa bono yoga bamumanyire nkagendoro kera nagenda babo yugaki uguchikoboka botuko nanyora tayo nyumba achi manya nkuboka botuko iga nanyora tayo ominete ari ngomorogi nchibonti maiti botuko arafu ibintu byenko bugoro buna chikonga botuko ko buna botuko no ukagendera Kobiro bono ngotenka ruoro bono inki uguchikomenyera sagari na nkasi no kubwate yani ngachandika yani ibintu byenko arafu botuko kindaire kwegwe ibintu bikunya kumbwata achikagi oyu mbabo mino bono nchibonti manyite baba tayo nyumba ngakiyo kera kunya kubwata mine tio bisikwa menyete nera mama mino ya gotenero yungo gotebuna baba bono arenge ekaseni ya baba tali ya baba bana babiro maiti side ya tata na mama bono botuko ibintu bikunya bwata linde mboka nyora ibintu bikuntiga tiginkonya goseka buri achigagi ayo gatariri ngobuka kwanyu kwa mambi wasangi na yaninzeke gaki akoseko bi akorota seki ya keguntiga tigi serious Kemunto akiekene akizeka yani ende keguntiga tigi serious kabisa kenga keguntiga ya kenga keguntiga aki
Ngarenjo ya matkabira tatonga ikangobwa. Ogotigati gukora ogotigati. Gontigati Kiara gukora kende. Kende gionsi. Gonti ngarenjo ya matkabira to anga ikankara tata. Kiko ya moko kiagotigati. Kiantigati. Kiagotiga kiagenda. Kiantiga kiagenda. Gontigati kine wana nseka mbaka nyiguchimba rubororo. Yende gukora kugunike sacha usige ku. Bona kina yokora mbe tunama gokoka ngontigati. Naboko manyeke yende gukula. Ama gokoka. Ai ngaikanka bona kiyankorete pie inyombe yunkagenderani. Ngoboke kemambi nanyora inyombe sibiri. Inyombe ya babo uyu yane. Yaringe ye chitairi. Nomete chitairi. Komete chitairi ninki. Babe chirije chigari bagwete. Ya. Ai Osoro. Egari gusine tairi gorongo. Targo tagoteba igu. Usina gwatebe tairi. Tairi ya nyomba. Elio gosibie enge faranda. Sawa Enterere ige umete ere katigati yobu omono baterere. Bana nkoboke kama mnanyora kitaye kitinyiri. Aho bado baba araire baba taraboka. Kitaye kitinyiri. Nanyora ebintu bisibiri. Kianga cyane kisibiri. Bana ebi nabwate mu cyande senjonje. Ega sinje giteka ranko ngere style gitenga tanga taba tinte itiga sinda sokogota mapema. Bana kiyankorete pi. Ngoboka nanyora nsibiri omubere ngakira mafuta mbeke cyanga. Yani nkobwa ngwara gotamakuru asanga ngencho ya matukata teri yakane nkobwa datanki kigonsibikira litoko nkonyora nsibiri ngingeire baka kitoki tiaga obara yobuno bwa Tanzania umusubati uyu abwa baka ngingeire kitoki uno obara gozino bwa Ethiopia uno obara yobo enobere uno obara yobo itukere nanyora teri yakata tonsi na ndo baseka nsibiri mande musangiro bekiro tantani itukona nyora tensibiri ngingeire chinti yatigi nganyora mbaka nsanso ire nkaminwe style nga nere ya yebono ngutenchusi nabeka ngwara kunganya kurwa sabo bono ngutenka nganya yebono uruche nonde ukagenda ina kikira bono nende ngakura gakinara aya buna agwa etere ngingo kutamira kurusino ngikia kuruseti akwani arafu ukagenda utari kontebi nono kontebi Osoro ontigete gochiga tigane ndo tora inyurani niche na tange tokorwe kenyoreke gusina yakwara chito kambo gusenje na chita masamba buna tuwa tebane tindigi chibesa na inche nkagenda Osoro ngakoganya gusine metie nyebero utari gochi mwana masamba tigana akobori utari gwaka nwene simi Osoro niche na nwena baito betu irane maega biya omuntu obwata amagoso naye okenda masamba okanga koirana ache metie nyeberega aino matemekenga gwachire amatukabere amatuka yogo sibiku nabere utabere sabanche nabengo mwaka nabenga amatuka wacheto mwaka ni metinyi 6 ngotangite kurweke nyoro ukaenda amasamba emitinyi go kanyete by the way nayo nende by the way tubasa ko cyangwa mbrem nayo kwarwe tu mutanganye kenyoleke ogandika gasekereru na wabo chaberimba kanke kemuto nayo kwagerete nkaruka nkagerana ki nayo kwarako kusukuma karujikoni nkota bimete simekete ngocha kabere ngubuja cherembe kere to boyo ukagenda ukantebinga miyo go chori chibes ukagendera ni mitinyi birunga kyo tengenda tukemu gasi yakwana era nete nkondi ina kuri kwanza ngagwe bikoriye ekenyoreke nga gosemwaringina na mosoti aye tubaza kombeka ngomo science agachaga ugataka konyomo usino mochibu science kwanza nere yanyongoserete sana Nkiao korre wenkora yani bubisa to ginyoli niko nande yana basaja ba ago chubya na gukwanira iko ika ginyoli ndere wana kore ugoteire nde buna sina eterete makana ani gotegete kolero mo science muntu mo mwamuti nakinka mwamete ali ero kondeli naya na eterete akondeli nche nindero muntu naya na eterete na ara kondeli tarende kolera ani konyora naye sawa tiga sodongi na muna ngoti mokeko sawa ngori ina soda tiga tiga korera ani ko bisanywete nkole kongita sana ani sawa kora iga ono tora tora na ruga abwese na gingeiru chintigatigi na sibigu na akirwa mafuta na chinchirwe hairstyle nona no vero ndo jeno ni tukiri none hairstyle ingo ndasa berwerwa bono ngote nkaenda ka sansura nkara gingero kete tukinere motwa ote chimpis etuki aninga ne kwanse ne ndambe aki na agenda ngaka gingere to bagati mate ndio tukiri na gotigere Kemunto karongo gana masabe tukiri na gotigere tenga gya kuinyori goro yane no nyorete ningi kyare to nyorete na gotigere t-shirt kyane kya green t-shirt keri ote nakina aboge tenka nyore nyombe yuge tingeire nyomba
Igigeti atikiane gatuno kana baroki. Tari morogi tinkaiti no. Abantu abo kore bikori butukusuna abuna baroki. Ibo ya nonche unkarokeri. Aya bo. Egeti tinkoete orende otware bu nari uranginyore kera rituko. Keri botuko nkanyora bandu sereti bakanjenjeri cyanga. Ndoje bone bintu poya arakonta ine biekene. Aito by the way tiga kunjande nkoro. Bono kera narugabo. Kwarorire. Kara narugabo bono ngateba okamenya bwa basubati yanchande because nagachira amairi yabakungu. Nkamwa tigangende we eyankonere ya tata. Lakini tali yanko yaye buya. Alenge yanko ya mumurumu abo anko ya no yonde bone kaseni yaye. Kwambwatira. Undango mpimore sike bano wajagira kwa confuse. Nkindago pi. Ngompimore. Kikiragere ngo pimo. Ngompimore. Ngakigibyo bikori byonse ko gwetera ngana ndo tutageti ko jamino okairana okagana nande bwa mairia emeranda. Ngo kan kera setani abo. Eiro ranyoro kore bintu tamete. Ekinkyo kori. Ngasiabirecha nembe. Ngasiabirecha. Tagotamira birecha sikirege. Nembo no metenki nirenda utuno mpasta na nyora akansabira nkababya. None cyo mbiyore. Ngasabiru sana. Bono kera nagendororo. Awo no yalinge bobe mono. Ankuya nakubuka butukokura. Mutu wana ngosare kore. Okura. Yani kwende ya inoro reri reno rwansi bibakasa babiriye merande. Wanse nabaroki. Yani agukura okorusianga butuko. Orusianga kuzokorusya. Orusi bari na mokaye. Nenda ngoyane mokaye uyanyomete no mwana oyo oli myaka 16. Naya eteire Kemunto nandega na eteire. Jono wan confuse. Okura butuko. Nabo aroka bero kana kuriye bakurusani cyanga. Ono ngote nganganya litukeli. Okagenda ine. Ngaganda bono baba. Obabonde. Yaya bono babone. Bwenkoro. Kerna gendo rakarwara. Nkabera mutukaberuka. Okaiko akarwara. Narwarite nabwata muchanda kwigwa amagoro akumwati kwase nagite nkanyora abwate chinda amagoro ngachako murusi chinda nkumurusi nkoruka ngutyoka amagoro kamurusi chinda nkara morosi matukabere nkarora afya ya eteringia karara kana afya ya eteringia obya nasimegeta amatoke karuse amatoke mugondo nkabeke wheelbarrow nkarangerie kaseniane yalengo tukanyeire echiro tukabona karetoni tukamuira Nyagetiara tuabere nera matukayo sipimo rendete Nyagetiara membono nyugwete yani ngomoroire style because na menyire Nyagetiara sana nkamulenda bakachusi garende bunanenda atonyorete akwete pole konyora na higo bisana gakwete kumurendete Nambone gamnandi gayani nyugwete ekyondo ko imeyane kwa yewe gondo bakona trauma ngwe ekina kingwetera bono no Munyagetiara naigwa drama dari bintu bya school ta drama naigwa Munyagetiara yogoteba buna inko mbwate bo mu chando ko trauma wano tukutiro ngaki abantu batajite ko ruga kekenyoro se no ngakinta igwo se bachira matanga gosinto buneki Igotora igwa mbachita abantu kuruga mama mino nachite anto mbachite anyalita to mina sirita abantu bagatuko kagocha kuruba abo mino uganga kyantaro cha abantu bakuganda bange ku matanga anto mbachite ko kana ko enge bisi ko kole ibintu ebingaho nkwa iwete no nkumereti otankumeli ngokumeli bone ayuko bono roche nganja magoso na rotate kunchuke emiyake umwa karibu ebere bono Aito nkumereti gangu kani ana itero nyendi kwa ngo muntu nkumereti yango waje nyandi rinta nkorigia busabaro gyo kurutyanga ngingo ko manyira nkomanyira bara ngote ninje nakweresire nende senge nchongu anchete nakina agoteberie michando yana chitingote yonde binte ina itere era nagotebiri gatige besiri beke ntigatige mangana nagotebiri sawa nanje bana naraya itira abira tatu kinyore ketura obera abantu bakwa mangana ndi kwigete nachite igoro marago baiga tinda abera by the way nka nabana tibinandiga tinda abera buna tole gana bogocha kwegunga bintu byara change kenyora awo ngi ya change to bibere bitatu bya apeni chinga kina bokusangia monto ndego katembe mina kibono amangana tu mangana
nje bono rende kiangira nino nagotebi kera baba asirankarara east west north south south west north west south east igonyata sireti kangu bado no home is best kanga no karo kanyete 10 ya bono ngote kaki bono no interment ke baba karwali tinaita ngote bono na mrenda ende ya Mungu ni mengi ya kuku ni mayai nonya saa nchadende buna uchandikire muntu kagenda oyo nyosa arangiri aretiga ane utanyorora amenyire baidhi abate miaka 107 yo ikonyorosire konyorosire abalende okukwangu nchanda kole nkoro sana nelikuwa moroje gagusira bona ayo gokonga nchanda kole nkoro sana ende kwengo bo muntu mungaini unankwerere igango kwagurire no nakasoda gako na ari gotako nayo tumanyiti kokorelisi muntu una umuchando utwankumanya korelisi muntu okwerere ai bono genda gochibino ngoitande mbuge gechuri ngorige nane rina nasiori ngorere oragero mondo koyo orunkore ngoro yane tokumia nando mate okona bogo kwanara kwana okona mangana ya kera makweli makoro ona ke mndorende nchina bana nende ingene yager na kurine mangana nali kwagante biri twaba muna nturko gwana ni style gete mangana ayo aganchande sana peito nebe nani Nyagetiara na korengere sana mwanchani bado mbwarengo tumetu sana no tanganchi bado nketari ngata kwacheti oko kiro kongo ma deba batanga kimia kingi kina kishindo nje ona nganyara nimeshindwa hiyo kishindo ganishinda ya yaliteli mite tigo bono gwachakire kongobo yena kango chanyore gwachinzi bono keronko nyone ndore licharo kale kongobo isana buna kale kongobo isana Kemunto na chanka ba umuntu mokongo kero bo msemo buno yo makonyotebo opposite bono yani atigana ne misemo teriko konya kwanza to gukwana kero tamanyiti mimi sawa na atigira mara ye misemo ukonginyori okwa baba kero ukorege ndeke be ukonginyori okwa baba pole nki kikwara gotengana ko batebi tutoigwana nari kwagantebiri emeteme gusena kusena ki twa abantu rukuiwana ene ryo meto no mukinaringi tena bwate miaka 12 ana irande ninde at least ninde 17 nenus bono ndochimina nabona na kore kwende nabatuko bono amanganali ninde ready koro kumokanya lebe kwarare na mokanya lebe oyo nyarebe oyo nayo Osoro tali onde bwensi kwarare naende tobasa komochani okane Osoro because okane tute kunyalikana ninche naye mbakogokwa njibona amwire ingiche obuya nende naranya sana aguseseni nyasa na gusabiri sana aro obuna bobuya ngiche tomenye una bibi na bwana bono ikinda atake kwa ngwancha ogenda otebi abantu bebusino baleto bokimaka obe sambole mbwate na bongo kwa ogenda ogoroboli maleto bokimaka nakioro chamangana tara to bokimasino ora chotanta na Osoro kare ko ngomoi na mwete ndocho kwa ngomoi mwake yara chiri buna toriga yaro ya chiri na kina wote ibono chinye dinarenge 12 bano start in kina ikire 17 nenus bontro chi yara chiri ana Kemunto sawa mubango ino muya bono rende na dinanchiti na twalira mangana ipona sobongo bwane ogotigaye ande kwara tara igekenyoro igusino igukende afu togo cha kwante inde tara gusino ndonte ibuna kwante irigo chuma mosi go nkyo mine think kwa ne style yote tali kongo aira matuko 12 kurero ande tomerane kwara kwani na mangina teto nyomane yanda bono raisi yani matuko ntinta itingende ko beraga kinde omuntu otabwati muntu mwa Bochaberi mwaru rimwacha rimwacha ni mwane mwa Bochaberi mwaru ya Bochaberi tumira nanchira yanda bono ora kwani Bochaberi murabera nere ora Bochaberi twagambire sana twagambire bakana mate yobo kimankole tuboleka ta digende yon ya umeto no musani one ntwa igwana na baguchako na le somo onale yani esomo gongone she got my back yanda yo mate na gutumira kwa advice tukali kuongera nchirangi yani ndo nagotebi na bonga tobwati option ende style kale gonchaka na obole mumbole na atwara tigangote nende nyoro kale kuongire style gete nto gocha koigwana nende tali gose nagotebi na nege nto gochikolengera like nege nto nagotebiri
Na ngoko. Nene to basa konsiora no. Buna toliga nelio gwate keririanda no gusira kwa nyogokoro. Na kyo tari korora mangana na ngoko nye igomanyete. Bona singe Bochaberi berra se nyome myaka emenge erna bago gote mangana abira atatu na yo bwatire kurwo orora gusento konyeka ai bono kondo orora Bochaberi otenga osoro ntomire on advice mangana na aroro atake gonte bigento nkero ngaki bintu bunebi ai bono abo aruko akwande no muntu monge na kingwanjire tosoro na no mota ya na gote ya gote ikirigento pions igono banchani igano mbara eto kumia bono mete na ndoko genda gwachiete kwarenga guko tantaniga no ni chawari kwa atari no kare ko ngobo isano so kare ko ngobo isano obwanchani mboro lakini bono mate nyomo tari bwanchani boka tokuligereri ngitokulia advice ina wera to konyenero yanda oro kare ko ngobo isana sawa to boy ngwante igware mere squeeze yanda yako robot sawa ende no toche domeran sawa Kemunto kare ko ngobo isana sawa Osoro kare ko ngobo isana Wakisii mumesikia kuhusu NDIZI TV. NDIZI TV. Go yourself into the YouTube and check out NDIZI TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya NDIZI TV. NDIZI TV. Una mchezo sana.